Fáilte romh a chairde, mis Liam Uí Mhaonlaí, staman seo sa spidéal. Sig Charlie, Cuan an Cheoil. Studio Cuan an seo sa spidéal a féchait amach ar Cuan na Gaillimhe. Bíling Fa písa Cuidigí díomh an lá agus fáilte isteach ag Cuan an Cheoil.
Hadaraí tá potamór fataí aige agus tá potamór fataí a gcuid an seo. Radio na Gaeltachta a cháirde Liam Uí Mhaonlaí mise agus fáiltíim ribh Dónal O'Connor. Is go héintach fan seo Liam, gur míle maigad. Ítach gcuiltú seo. Tá búilte a gine chéile is minic go leor chug tú cuireadom teacht chamchúirt béidir. Breis 10 bliain ó hain. Béidir 5 bliain a 10 ó hain. Réidirné, Be hen tú hen agus Siimi ó Dowd agus flutadóir intach ó chundéir dwacha Martin Meehan. Martin Meehan, Bhí an time again. Bhí an time again, na focail imar aigine, an focail chéan am aigine. Is cyflym tú a snáw lumnocht. Lumnocht. In san ón dú, the Blackwater, ag an der, a rihins idir chundé ardwach agus chundé hirón. Se hog tú ail mé. Bhí sturm alwar. Teitse meach agus muid ag trasnú droihead bug mittel en sin ag ben burb an atguró an bua sa chat dearnach mór, bua dearnach gaelach ag O'Neill in Bagnall. Basht. The Battle of the Yellow Ford. My goodness, agus the Battle of the Yellow Skin. An lá sin anyway. Bua beag. Bua am a beag, béidir. Sinné. Ítach bhfuiltún seo agus fáilteró. Dyn ma trúd a cínteile sar a dosón muid a cains béidir. Cad nina mí. A fun na chum an ceoltar gaiilehach agus muid an seo an gaiileh sin fágar stoig ar fiochmuid potamór fatí agus muid an seo a gonamara. Agus clíimiid leis an ceangal tugam sa le Ceol tíomh na tíre seo tún a cholamid a léigestathe ar chearnin luad a chud stiadanan. Agus tún a chum Tommy Cohn agus tugtar the Cottage in the Grover.
Deir am ríist agus ríiste le gur priviléid a bheith I déine ceol agus gur priviléid a bheith an seo be agus go bhfuil an ceol seo agan le déine nach fíorchom a hóna. Agus cinse is fér sin go cinse Liam agus is an amní mar seo go ddigan tú sin mar is ceart mar cheoltar agus go ddigan tú nar tá tú a ggóúidir ceoltóir nó ceoltarí eile bhfuil na simí céine acu sa cheol agus istáithe an chlús éisteacht céine agus go réismid leis an cheol céine agus buidir fast níos Se. agus bhfuil na reference point sin agin agus Na léchre mór agus nar scaoileimiid le ruí mar rinnean sin agus darnáid tá sé dáseach agus tá sé ar nimel ach tá sé iadach pleisiirthe. Imimeach, Tá muid an seo gona mara, tá muid I stúdio Cuan sa Spidéal agus tá mé seo le Dónal O'Connor agus tá muid a caint faoin Ceol agus faoi Cheol agus cadastait a róna. Na rugú agus tóga gan de luí me ar thuúsgurt na tíre ceantar I ceantar arsa Oirialla ceantar a rihins háartar condathe agus háartar teornacha. Spreálam é seo. Yeah. Spreálam go bhfuil na riachtainna nach cha timppla tíre. Go ddéireach agus tugann sisteach tuisgurt chun de luí deisgurt chun de ar dwacha tuisgurt chun de bhainechan agus deisgurt chun de dún agus rugú agus tógu I dtí ceolhar alíonta léanta me tá tarm gur rugú isteachchan san dón sin me Pior an I mawahar an iúlachan nach marn agus ma ahar Jerry O'Connor agus tó déine sé fidil chomá ná déine Jerry réinál sin mar gentar fidle agus bín se a cóú agus a dhéisiú so bhí a lán ceol agus mahar le Jerry Rose O'Connor hagus sí an idir dúine lig ba I stoithe crílar an teagas ceol sa bháil agus hagus sí agus páistí héine lig na cósanna lig na colcearacha lig an chundé hogla ará Baist. agus bhí ceol a gcónaí sa bhála agus bhí siad oscailte mar rinne ó híhain ceol de ní ó srín de chinile bíthir bhí an grá í den ceol tradiisna sin átró an passionach í fanna gunne agus bhí bailachan lóthaí ceol achan gur chola sí fan nó tún nó óran bhreac sí sísa. Bhí cumas scríbnar ceol í rud bhí Neamh coitinta go leir, agus dólam sí sin roií sí 7 míle ar ruthir le fididir grim le ceachtaí áil rugú agus tógu gan na mí agus chuis sí ag fear de bhaim William Cantwell agus is William Cantwell hagus an scríbnar ceoldaí. Agus so bhí sí ítach tóca fi sin agus ítach a gcónaí géirí go mar sin agin so nar bheith bhí mis freistal ar bhanscoil tras na móthir ó teach seci in nún dealgan. So rahinnin sin don lán agus an job a bhí agad agus tú fannacht an na prátaí a brí na copplatúna scríomh amach de duine don na micléin bheith lán lórthaí buga. So bhí na file blocks mór seo ag sin lánisiún agus deir sí iver seaca sé the Humours of Glendart. Scríb sin amach 3 uair sin donna na páistí a teachtain. Wow. So bhí sin éidechas íntacha bhí. So tá sé sin agad tá fé. Sin agam, agus bhfuil studidir ar ó hiú music theory as a legics. Stoihinnar bhí mis fólam an idir le Rose le hanmhar bhí me ahar I géirí go má teagfuil ar ceol clascach agus go mana techniques bhí sé sin mar idir nach ró na bhhuir sin trénal sin agus goríomhan leis go má sin aginine, so bhí me freistal ar Rose den ceol tradiisiúnta agus an sin bhí me gáilthaigh Eileen Donnelly den ceol clascach. So bhí stoithe go nach ró gur deils rud beag ní smó idir an gádón sin na mar tá a lá nniuhan in éireann. Agus bhí níor thuig locht an ceol tradiisiúnta an ceol clascach agus an dón sin agus níor thuig an dón ceol clascach so bheith me hanmhathar a ráitlam tá sin am ceol clascach an seachtain seo ar nigil. Mar bhí sí gaithniú gur rudaí a tarlú
agus an sin bheith mútear clásica choráitlam. Ar tas a seanam ceol tradition den teachtain ar nidle. Simúil, So hiig me gro ga shraf, bhí ga sro de ibrú amach agus a spás a ibrú atrú ach tá fíormhuich gúirme an tréáil sin in sa gá dón sin agus creidem go ní smó féideachtaí a chroinn tú de chéan ó hiú abaltacht na hurlaise go gcuireann le de cheol agus go nosclíonn sé doirsta agus hiagla cinú dhéanann sin mas maile gála seachan doir sin nach mai. Híle ceol? Hí smó ceol, couple of part a dólama óma ahar agus fíormhuich gur thug sin ceol dú agus dólam sesin na puirte as sean éidir as lár chundé luí áit de bhainnim Talentstown far de bhainnim Peter McCardle agus bhí aim nach aistecha ige ar na fin de déad as ran away an tiidir atá an chéadcan an dara tún is cun den na Lancers agus sean daustú a bhí an sa cheantar agus an tríú chun bhí deathraigh Peter agus Tommy an tainim a bhí airsin Tommy McCardle agus an tiidir bhí Peter an cun seán ná get up old woman and shake yourself ach an tiidir bhí Tommy ar ná tickle her leg with the barley straw.
Go hábhain. Sin faoin le nach cha tá blais le acab. Tá, is part singalte iad tá simplíocht a buinte leis an rithim sin agus cé go lán nótaí an tá spás an. Agus is stoithe go muid se fuirfad an dása. Agus tá sé tá anna bhainte go dása leis an gceol. Is íhanam sin, is íhanam bheith imon ceol G tafardid ó Atchaby agus brisin set amach agus tú sinnam. Mar tugann se cíl den rudalig. You know, táid a cothú a chéile agus mar bhfuil muid sinnam ceol dása de gásarí ar bhiú é nó í. Tá rud a cínta an asnamh, Bhí me híos i ggéiríonn sin ag scoil cheolainhearí agus dar nóid tá scach mór fáca ina dhéag sémas ó bagliach an léach mór. Ach dahan me gro tá fuinneamh in sa glún óg sa cheantar sin inis. Agus iad a rith leis an maide. Leis an maide. Agus a síntaach an rud sin agus muintear í bagliach iad hain. Tá sé chó daríre agus gníomhach. Agus go tógad an dáú agus nuair ecintuid chuird se fón dáúirt. Agus tá sin rítheach. Agus tá daoine maithe agus tá néfacht a buint leo agus tá rógarithe. Well, is mailin lig na rógarí. Is mailing chomór sin go bhfuil fán scritse ar a son. Muí muid trílas. Buna míis.
Tá rógaireacht an sin cínte. Tá muid an seo sa spidéal, tá muid i studio Cuan, tá muid a gún an Cheoil, agus tá mé a ggóluadar úsal Dónal O'Connor. So, inis dom níos mó, bhí de hanamháthar gomór, chuisí gomór a bhaimar an gláán. Bhfuil céad a bhí sa chláán agaí? So bhí maithar ma ahar, Rose O'Connor mar luime agus dar nói maithar ma wahar. Se. Na banúlachan agus ba bhór an honachar a bhígan ga Seanamháthar. Seanmháthar sinna orm mar bhí mo chuid tiismóirí seanam Ceol ar fud na crinne leis an grúpa láú. Bhíidir gníomhach. Bhí. Okay. Yeah, bhí agus a tafid cearní ní agus a genú camcuirt ní agus. So go minic bhí muid seóta isteach ag An fannacht an seo nó. Rose nó ag mamó mar thug muid arthaí. Agus in Coró mamó? bhí mamó inún jagan cumáid. Dún jagan, Ar an tascail fada inún jagan agus ba as an chuilech annach in eisgur dar wachadí. Okay. An ihe gur ruguí scéil na Black and Tans is seachan inniug agus bhí ar ahar sací éalú. Wow. Is muintir scola bhí an agus bhí sé teagas star na héireann ar an archordó bheitá agus ar leid. Se. So bhí si éintach láidir ó hiúin an ghéalacht an teangaide. Se. Dólam si ghéalacht ar scóil agus drastal si ar ghéalteach ranna fearste agus bhúil sin le hanahar. Paddy Weldon nó Páric ó Thuúlachan mar daithí se anim saige. Agus rinn sin chinú chlánach go thógú le gaalaigh. Okay. Inún jagan. Okay. Insna daithí chuigetí. Se. Agus da Harvision de gaalaigh oganne. Se. Yes. Bhí muid mar Ellenbug gaalaigh. Yeah. In tas agat hain seo. Tá cínte. In sa ghaaltacht. Éintach an rud é. Cad faoi se, tá písa Ceol scrite agat a bhfuil de hanamháthar. Yeah, nar bhí si golaníise agus a géirí sin is dóthe chuisiime a gaithnú an méidir chuirsí isteach an ó hiúin Ceol agus níomháin an Ceol bhí si go hiintach mar hagus si dúin chunas cócracht díanú, chunas féadóirecht díanú, garadóirecht. Bhí si go hiintach, bhí si iontach Waar si in London le linn an dara chugaí dónda agus ní róla an agad thart an so bhí si ítach mai saoil se dí agus a bailú rodí agus an toirt afhiochan de rodí agus. Yeah, a rinn si achan rodí héin, ní róla heid rod an agus far nó banála seach sa teach le jobbí enú, rinn si achan rod. So dóla muid lán bhí agus ígol an níos hín me gur bhúdú rod ag an éanú ráistí, so chum a písa dí agus an tiidir le tar seo ná Rosh an na bhon.
Tá sé bh géisteacht le Cuan an Cheoil an seo sa spidéal I radio na Gaeltachta, agus tá mé a ggóluadar Dónal O'Connor. Bhí me just smuoite ar tún páric ó Keith legan páric ó Keith the Freeze Britches, no Friars Britches. Yeah. And I'm sure legan na cholamise cassette a bhí gáil háart a Belfasta in na nóchadí de Ceol churma hála ag an Belfast Folk Festival le Bridge Harper as chun de Hiarón agus Michelle O'Sullivan as chun de Chieri. Agus bhí muid a tuairt tapenaí de chéile tá agat is cumna sin go mbeidh ach nuair luim sa sin le mo chuid páistí There's a cosla a hand wahar kinds for 70. It's, you know, shield go rud. Yeah. Sheer a wad ta nachta. It's crediting will na tape ni a chach the rash. So we show her in tape shin agus Bejer go nuslach shin doris a chachan rud a ginella. Rud a ginella. Yeah.
Tá muid an seo radio na Gaeltachta, agus is mise Liam Uí Mhaonlaí, agus tá mé sa spidéal in éisio, agus tá Dónal O'Connor I Mhaonta, agus tá muid duine Ceol, agus a caint, agus a chur níos mó aithne a chéide. Hainnes úrlis an sin níos luathe, agus is deas an úrlis is úrlis iireach. Se go hálinn. Agus tá mé ceappa go dagan sé an slíomh, agus ó bheith tuairt airdas na cuire, go raibh gúrla sí an mar sin go gcuireach sais a rís go gcuireach sé suainn ar aigeine an duine, agus an sin aigeine ar na henimhethe timpeall ar an duine. Tá sé go deas, tá rá glór an. Deireacht na hí na gróice. Airí na gréine na súilin. Ar nós leanna sí. Tá dríoch cuireadh ciarán.
The night is in her hair. My lagan love. Yeah, the méadach ceanú learn fan sin agus stoi tá sé tafadí ag léir mór daoine agus canta ag léir mór caidim gur bé cant John McCormick an chéad duine a hafada agus gur bháilí Herbert Hughes a spil farste an fun hús i ddír chonal hús nacla charman i dúsgurt hir chonal agus gur bháilí se ó far de bhainnim Mac sibhne agus an chláán Mac sibhne is ainiam clúteach atá an mar rí na bíberí gur tarlach Mac sibhne bhí an agus gur chreid John Doherty an fizzler den lochtúil grú sé gaelte le tarlach Mac sibhne tarlach Mac Sweeney agus na gallo glasses nó na galógalí a bhí insna Mac sibhne agus hannig si den non album le Treidir son I O'Neill So tá sé simú agus an sin hóg Herbert Hughes an fun arás go bil farste agus ag cara leis Joseph Campbell scríbhnóir agus fille agus chur Joseph Campbell na focail leis agus tá sé simú dúsa mar gur as early de hisismothirí Joseph Campbell gur caintirí dúchasach a bhí antú as Flurry Bridge an gheard an áit gur tóg go héin in land a bhíoch. Dír an teoir an sin chun de luú agus ardhacha. Agus an sin gur sílomlinn ag an fun agus na focail ó hin agus necht jazz henam leat sin Liam. Ítach jazz, Tá spás anna víte nach an san fán gur féidir taistil leis mar go crothach. Má hinn sé dúsa gur béidir cean na préomhacha nó na bon cluch atá an i Ceol na gormach gur lehéid de fón sin atá na bogú fríd an flat an 7th agus. Tá sin an ar Ceol. An cuachta a ráhan leis an ráha sin I dhéanamh idir an
Síblam sin, agus is síblam in san fón seo, go honúil conigtar an seachtú nóta sinna tá íslíthe go dtí níos muile. Yeah. A chu an cean seo an chéad lína oslín se. Yeah, has sé chur amach Chéadíir. an chéad chórta. Yeah. Tá se bhí géistecht le raidió na Gaeltachta is mis sé Liam Uí Mhaonlaí agus seo hí Cuan an Cheoil. Cad a haine spid? Hafad ma ahar an tún seo The Rose in the Gap ar chearní de chuid lá lú go luas na nóchadí. Agus Bhí do bhhar is tair sa grúpa sin nó bhí. Yeah, lálú. Bhí. Agus iad sínithe le lipid Sony in san rank agus le Peer Music Publishing. Okay, so Bhí siad a genuine lán obair in san Europe. agus bhí muoinú achab bhí Dag má wahar an múteacht le Lenéana. yeah. Agus bhí siad master mór in san rank ó híh ceol tradition de. Yeah. Agus bhí mise fágal na scoile le gáil ar campcuirs logus leis an. Bhí me chun sin, bhí me chun fisrú faoi sin, tú de leanana bhóg agus tú ar a mos nó ar Bhí me sinna mar an bhar clár leo leis an grúpa. Agus bhí le hedí Gilles de Bigo an Britáine sin am guitar, agus Mario Ngoma ó Angola sin na Cragorla sí. Agus Neil O'Callaghan. Neil, my goodness, yeah. Bhí ar scoilm sa. Bhí Neil go héintach. Dúla me lán ó Neil ó hiú Ceol agus bhí cordí, mar bhí me éintach tóga le Ceol Cheoil. Anna Hiskins. Bhí an rud bhí Cheoil le genú ag an am, bhí sé bhád chun tosaí agus fadrarcach agus anna honachar acu ar an chéad glún eile hanig ó hiú na fadige ise le de an Ceola bhí henne mé carmach agus de an bhealach a bhí sé tiontú agus a casú agus a tiontú tíhis a bhui. Géalú amach ón tún. Bhí sé special mai agus Paul O'Driscoll ar bés agus Neil ó hiúm na cordí de agus nuirdí a bhí a dhéanamh ag a dólam an lán agus mé a fólam bhui le linn ar go deam in lá lú. Right. So is idir chasítach a bhí agam an sin a tastal fod na Frank agus bhí me just senaments na Fnacs cos le HMV stores nar bhí cearní nuair a eisiú go tras a siomra glinne. Agus bhí scúine mór fanatíh an mui. So bhí sin intach samú agus hat sin go mórling. Agus a chun na cearní ní sin ar Bridget's Kiss hafad Jerry an fun seo a hanig as bailach an Dónal agus an tiidir atá ná The Rose in the Gap. Calling.
Sin fragrálínar. Yeah. Na gurm a chuí wach. Okay. Cad faoi cúpla rial béidir. Nuir tá tú óg agus tá tú a fólam na fidle. Brontar dlúiscí agus cearní ní dit gógus is le seo, gógus is le siúd agus nar bhí me óg, bhí me antóga le lehéidí Tommy Peoples. Íntach tóga le Sean Maguire a spil farsta. Agus an technic agus an tón dochreid a bhí aige. Agus an sin thorthú ma hanmhathar Michael Coleman dú. It's just ní romabal de ghlacu leis. Bhí se ró jacar éisteach leis agus tú óg, like nuir tá tú 8-9. Just ní roma abalta fan na gonne agus has me siirhú go dtí gur mar harta dóag na tríide agus sin hanig mar ráisiigh agus bhí sé jacar mar bhí an pianadóracht seo a bhí omlan as am agus as scala sin ceol. Crínigar. A tarlú sa chúlra. Michael Bocht. Michael, ní go dimar hense fríide cibir bí. Hense fríide, anyway. So an sin ar hagan tú rás agus a ríseile agus aithnín tú tá rud tá luchan seo, tá rud an seo agus caiime éisteach le seo agus stoigh gur thug sé go dtí grumas na fiidí le éisteach leis a ríist mar is ceart. Agus an sin tasnín tú a buint luchas agus... Nach bhfuil sé sin chó simúil. Tá sé simúil, deir daoine cinnal, tan cheol sin don bhuthar ada. No, agus is tá sfír sin mar... Tá ceol an agus tá impact ítach láithreach aige. Agus tá sin go héadach. An sin tá ceol eile agus heaglaid go arás agus a ríseil agus... Ceistú. Cleisin tú rud íúach rud gan éag sa lechanú. Rud a bheallam isteach a slí eile hú. Go ddíireach. So sin mar bhí Coleman lumps agus Morrison agus Calóran agus seo coppla riile dólama agus seo na mór riile na fidle hafad Coleman le chéile Bonnie Kate agus Jenny's Chickens agus hatan siad go mór le mahan Wahar Rose.
Táid an seo sa spidéal, I gcuan an Cheoil, studio Cuan, agus tá Dónal O'Connor an seo I Mhaonta. Tá sé go deas bheith an saí síos nach úntach an priviléid é go bhfuil seans agan písa deas ibre dhéanana. Agus is stohi nach greidiú an locht éiste nach darlíon eile heid go róvinnig, mar go handúil bín mid a seaasú a sconne Camry agus a duine gan arát action cut bogar raig dín chéad písa eile nó a trasnúir a chéile ar an mhóchar I giganna éagsúil nó. No an Erfurt nó. An Erfurt, an sin mar sin, yes. Was éitach jazz an pleasure, agus pleasure a bheith abalta amar seo chaiúlat agus rudí an nochtú agus gan mothú faoi bhrú go gaithise bheith fuirfa. Yeah. Agus ar an áhar sin. No, yeah. Well, agus mé ar ma bhealachan seo bhí me smuitiú dar náid tógú leis na hóran muid agus bhí aránaí sa chláán agus má bháthair agus man siad, but níor chan mis go ró vinnic taobh muoite iad social agus an chi Beiidir. But rimid cinú go gan hín aniu agus seo is dói an tóran gur chan má bháthair gur hatsin is mólam fanáil ina tá buinte leis agus filiocht álín de chuideart ma cúi. Mar ag na chaslan glas drumme nó ag brúch gún réve an tiidlitar agus ma cúi a caint fa an am goró muinterí néal I bhaim in Oirialla agus in sna I gaslan glas drumme agus tséintse ad leis an chaslan tá si denné éilú chun na Eorpa mar chuid de tseamh na néirlí. Agus tá sin sa chaslan agus tagan ní lenach bart mór clocha ag an pointe seo agus tagan sturm allhór, so sin isteach a chuirtú foscu ón sturm agus titin sin na choú agus nar wasclinse tá smólach ar dhéag an lá leis agus tá se scríú seo a loirt leis an smólach fan ré a bhí an agus an ré tá hart agus margdí fi sin agus I géirí an smólach gol chun na Spáine agus inse do muinterí néal heachtarrás. So seo ag brúch gún réve. Ag bhruach an raibh an uignas le, bath nuair ge go bhláial. Chúlas géim nach chuantaí éireann, is fuim sa spéireann airde. Bhí na duilleoir a téthús a gúil le chéile, is grúis na gréine báte. Is plúr na néna fógrúis céil, le grúm gur réig na cágah. Trachan ag man sílas gach ní fan green san siar faoi éclubs áhfuil. Híl me hen gur méid dú tehu go dún na gríos na fáilte. Dírí an smólach cúar a béalvin an níos géig an lálam. Spavinne na chéad a milse orfias, Ceol an éin na bhaile.
As muilích leváti tú hen, Gurch liw slucht gael san atsio. Tor I le me loob san Sper si hu again har salja. Mar a wi tu prevu da gael I niel, Gir ha tren a Spania. Esper arish dan veja warson eg, Nar skylo an elchlach allin. Eg bruch un reven uignes le, Bach nu geg of layal. Chulas gem na chuan tieren, Is foim sa sperin arja. Vina veidhleadóir chehu sa gula chéla is grush na grenia bacha. Is plur na nena fogrushkel la grumgar eg na kaga. Tá deirenis tací le lá álinn tránóna álinn caiiteann seo le Dónal O'Connor ó Oirialla agus béal ferriste Tá súil agam gur bhain sibh tainmh as ar gcuid cainte agus ar gcuid Ceol a nacht a ghíúisle agus má dhéan bíling an tseachtain se chugainn Cuan an Cheoil